Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр ӕххуыс кӕнынц ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Чидӕр гуманитарон ӕххуыс ӕрвиты, нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Вера Бартель та сын хуыйы хъарм уӕлӕдарӕс. Алы дзаумаимӕ дӕр ӕрвиты сывӕллӕтты номӕй фыстӕджытӕ, цӕмӕй батавой сӕхи дӕр ӕмӕ уды хъарм дӕр банкъарой. Чызг йӕ къордимӕ агуры иузӕрдионты, ӕфсӕддонты уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕмты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дорогой солдат, я знаю, как тебе сложно на войне. Мы все переживаем за тебя и хотим, чтобы ты вернулся домой, здоровый и счастливый. Хъуыдыйӕдтӕм гӕсгӕ цыбыр, сӕ мидис ӕмӕ ахадындзинад стыр. Сывӕллӕтты фыстӕджытӕ арӕхстгай ӕвӕрд цӕуынц хъарм уӕлӕдарӕсимӕ иумӕ. Алы дзаума дӕр Вера бахуыдта йӕхи къухтӕй. Уӕй кӕныны кой дзы нӕй. Алцыдӕр лӕвар, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Мы решили, что как не можем остаться в стороне, надо помочь ребятам. Это, ну, для меня это важно, очень важно. Близкие, друзья, в общем, все, кого, кто для меня дорог, они все там находятся. Ӕд кутюр, зӕгъгӕ, бӕрӕггӕнӕнтӕ сыл нӕй, сӕ бӕстӕ арфӕтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ Ирыстонӕй. Хӕдзары хъарм банкъарынӕн сты ӕххуыс. Уӕвгӕ, ам дих никӕй кӕнынц. Не мзӕххонтӕй уӕлдай фыстӕджытӕ райсынц Уӕрӕсейы алы къуымтӕй ӕфсӕддонтӕ. Отправили уже 17 толстовок точно у нас, уже ребята ходят. 20 толстовок тоже мы уже передали через моздокских ребят. И 30 штук мы передали, получается, в соседние уже регионы. И дополнительно там по мелочи где-то 6, где-то 2 штучки. Вот, вот так вот. И сейчас у нас идет на отшив 50 штук надо на одну позицию и 60 вот готовим партию в ближайшее время на отправку. Ӕфсӕддонтӕн ӕххуыс кӕныны хъуыды Верӕмӕ фӕзынд йӕ хӕстӕгӕн арвитынӕн аккаг хъарм уӕлӕдарӕс куы нӕ ссардта, уӕд. Станокы уӕлхъус ӕрбадт ӕмӕ хуыйын райдыдта. Ноджы ма ӕххуысӕн иу хуыйӕджы ссардта интернеты фӕрцы. Я уже несколько лет шью костюмы для ансамбля, там другая специфика, но зато у меня есть опыт массового пошива и массового кроя, когда отшиваются костюмы на 30 человек разом. Когда я увидела, ну, мольбу о помощи, наверное, что помогите, кто может, присоединитесь. Ну, я подумала, что я смогу выкроить какое-то время в своей жизни, чтобы помочь. Тӕрхӕгыл алыхуызон хъуымӕцтӕ, Ныртӕккӕ дзы фылдӕр ис тархуыз. Раздӕры куысты фӕтк ногмӕ раивта. Ӕххуыс кӕнынц ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Ацы хъуыддаджы чызджытӕн баххуыс кӕнӕн ис. Хъӕуы сӕ хъуымӕцтӕ ӕмӕ кусджытӕ, цӕмӕй Ирыстонӕй цӕуӕг хъармдзинад фылдӕр лӕппутӕ банкъарой. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.